Ok, navindray koa zegny atsika zody zegny tsika magnazava développement personnel koa zegny ho antsika zay olo mpivarotra zegny satria atsika zody zegny sakidy mikoragna varotra zegny tafidriky zegny vola. Ok? Toko tsika jiaby zegny samy tokony ho azono hoe mily raha zegny atsika ke noho ny antony zegny atsika zody niany magnano vidéo makasiky ny varotra zegny. Toko fa vogno zegny anao izy ka mbala tsy abonné zegny anao zody agnatin'ny chaîne ty ato ataoko anao andeha i-abonné aveo i-activer notification anao satria zaha zegny araka ny raha novolaniko zaha toujours mizara fo zegny za amin'ny raha mba fa nianarako zegny aveo zegny tiako zegny magnampatsika agnoagny satria raha zegny karazagna hoe web class. Ino ma web class zegny? Web class zegny karazagna fianaragna izy fa tsy andoavam-bola ohatra lay mandeha amin'ny formation ry fa formation zegny izy mampianatra anao zegny gratuit zegny fa ny rangatagna aminao zegny tsonao tsy haraka mi-abonné fo zegny anao ndraiky mi-activer notification anao satria za zegny toujours mizara fo zegny ato zaha mivoatra fo ato tiako zegny anao mba hivoatra hiaraka aminaka zay zegny antony ngatako hoe alefanao mi-abonné satria atsika ato zegny mianatra indrindra amin'ny fiainagna andavanandro zegny zay le ma-développement personnel izy fitsiliantsika vatantegnantsika tsaraikaraiky zegny hoe karakory zegny atao mampitsiry mampivoatra amin'ny fiainagna zegny. De koragnantsika niany zegny karakory zegny ataonao izy ka fa hivarotro zegny anao. Zay zegny koragnantsika niany. Donc zegny tiako kokoa zegny mahafaly kokoa zegny raha ohatra ka mba mangala papier zegny anao mangala taratasy safi ntsika eto volaniko éducation zegny ntsika eto fampianaragna mba ampivoatra atsika zegny mba misy atsika andeha azo vola bebe kokoa zegny raha ohatra ka mbola tsy ampy zegny lay vola. Aveo zegny izy koa fa ampy zegny ninao tsaratsara aminao zegny miala amin'ny vidéo ty fa i raha tsigny atao ho agnampiagna olo araiky mbala matsapa fa tsy ampy zegny. Fa raha anao ndraiky koa zegny rehefa tantiligny malaky loatra koa zegny izy ka YouTube anao zao ty misy lien zegny ambelako amin'ny description ambana vidéo ty na soit anao zao ty zegny amin'ny Facebook misy lien zegny amin'ny plus d'information miaraka amin'ny vidéo zao ty zegny raha ohatra ka anao zegny tegna fa tantoraka malaky be ela loatra raha zavainao zegny ty tany fa tsy diniko raha zegny ao zegny misy mpampianatra anaka koa ananty anao agnazava aminao antsipireny makasiky ny varotro ndraiky business zegny ke ao izy na mbanao na amin'ny le ambadibadika ato wesley bele de la virgin izy ka fa maiky loatra anao ao izy. Donc zegny varotro zegny raha andazavantsika eto niany fa izy atsika tsy ampahela raha zegny ataoko fa vognonao anao miaraka amin'ny cahier-nao stylo-nao miaraka place mipetraka tsara zegny varotro zegny raha andazavantsika eto. Donc zegny izy ka fivarotro zegny anao tsara hoainao zegny i 3P ty zegny 3P zegny tsara hoainao zegny. Voalohany aloha le place, faharoa zegny le produit ndeha ambidinao zegny, fahatelo zegny le prix ny raha ndeha ambidinao zegny tsara ho azonao ono zegny. Voalohany zegny le place, aiza zegny anao mivarotro satria arakaraka ny tany hivarotanao zegny andeha ahitanao olo izy malakilaky. Ilaigna zegny fahaizanao le place hivarotanao zegny. Donc zegny tiako volagny zegny le ampy andeha varotronao malakilaky zegny tsara hoainao zegny. De zahavanao amin'izay zegny mangalangala ologno anao hoe aiza aby zegny place tokony andeha hivarotanao. Igny zegny voalohany tsara fantranao raha ohatra ka anao zegny mba andeha hivarotro zegny. Satria amin'ny vaninandro zao ty zegny taoko fa na hainao zegny fiainagna mahay mora zegny mivarotro ary atsika ka mila vola zegny tokony hivarotro zegny atsika. Igny zegny voalohany le place ny faharoe ny volako tamin'ny 3P teo igny zegny ny produit zegny. Ino zegny raha andeha ambidinao zegny. Donc tiako volagny eto zegny ny raha andeha ambidinao zegny tokony hifagnaraka amin'ny besoin ny client zegny. Raha ambidinao zegny tokony hifagnaraka amin'ny besoin ny client. Fantarinao zegny ohatra anao zao ty zegny afaka anao zao ty aloka andeha hivarotro zegny magnatony Google zegny anao mandeha magnontany amin'ny Google anao zao ty andigny zao ty zegny miala veto anao mamonjy Google anao magnontany hoe ino zegny besoin ny client. Raha ohatra ka atsika zao ty zegny atamatavy ino zegny la besoin ny client tamatavy eto zegny tsara ho fantatranao hoe ino besoin ny client tamatavy. Raha ohatra ka anao zao ty zegny amin'ny la quartier zegny na mangarana anao zao ty na Antanambaosainky anao zao ty na Mangarivotro na Verrerie na Dépôt na Tsaranampasiky tsy haiko aiza place misy anao zao ty zegny tsara hoainao zegny ino le besoin le client zegny. Fantarinao mialoha hoe le besoin le client. Raha ohatra ka ty varotro anao magnerigny Madagasikara na magnerigny za tontolo zao zegny tsara fantatranao hoe ino zegny le besoin le client zegny. Satria à partir le besoin zegny andeha
ivalianao zegny satria izy ka anao zegny mamaha problème-n'olo araiky satria saky dia zegny anao mivarotro zegny anao zegny mety mba tia entreprendre zegny anao fotoana io ndeha maha problème-n'olo donc zegny mahazo vola zegny anao raha ohatra ka mamaha problème-n'olo raha ohatra ka anao zegny mamaha problème-n'olo araiky ça veut dire zegny raha andeha ambidinao zegny olo araiky fo ndeha varotanao izy donc zegny izy ka prix apetrakanao amin'ny raha igny zegny izy ka olo araiky fo zegny andeha hividy izy lasa ela zegny voalidrika aminao zegny tsara kokoa zegny ny agnapitrahanao le besoin client tsara ho fantatra mialoha zegny hoe ino zegny le besoin le client zegny eo amin'izegny zegny anao aveo midépart mandeha mivarotro zegny satria izy ka fa hainao zegny le besoin le client moramora aminao zegny agnatsara le raha tsy aboenao eo zegny igny zegny faharoa ny fahatelo zegny le prix zegny donc zegny le prix zegny tokony mbola tsy tonga dia miditra anao hoe amina prix farany ambony fa tokony misy adapte zegny anao amin'ny prix ambanimbany aloha satria arakaraka ny nombre de clients zegny atsika nianatra atsika tamin'ny troisième année zegny atsika nianatra la loi de l'offre et la demande na tamin'ny première année atsika nagnano marketing zegny atsika nianatra hoe la loi de l'offre et la demande zegny izy koa anao zegny mbola tsy mahay amin'igny tsaratsara aminao zegny mbola mamonjy université ndraiky koa zegny mianatra na soit mianatra marketing hoe la loi de l'offre et la demande zegny satria arakaraka ny demande zegny no tokony ampiakatra le varotronao zegny hoe nombre ny quantité na hoe qualité ny raha raiky tsy abonao zegny igny zegny ny agnatin'ny 3P zegny magnaraka zegny izy koa anao koa zegny hivarotro tsara ho azonao onony fa hoe démographie ny volaniko amin'ny magnaraka zegny tsara ho hainao zegny le démographie ino ma démographie zegny le faritra zegny le faritry ndeha hivarotranao zegny tsara ho hainao zegny dia agnatin'ny démographie zegny misy ny sexe zegny tokony andeha ciblenao zegny raha ohatra ka anao mivarotro zegny le sexe zegny mety zegny agnatin'ny sexe zegny mety ho lalahy zegny tiatia le raha andeha ambidinao ary mety koa zegny le ho viavy fa ny base ny consommateur zegny consommateur mi-consommer primaire zegny voalohany olo tia mi-consommer zegny ataoko fa viavy zegny satria viaviavy zegny izy ka fa mahita raha raiky manintona zegny tsy maintsy tavela zegny zare donc zegny tsaratsara kokoa zegny rehefa mivarotro zegny mba mitsabo raha ho an'ny viavy zegny satria izy ka fa viavy zegny andeha hivarotranao raha zegny somary tiany zegny mandany lera tiany zegny mamakafaka hoe ino marigny raha ty zegny donc zegny igny zegny magnaraka agnatina varotro koa zegny tsara ho hainao koa hoe misy ny âge zegny satria raha ohatra ka antsika zao ty zegny misy raha zegny andeha ambidinao nefa anao tivarotro raha io amina jeune nefa raha nantidà ndraiky zegny ambidinao io tsy mifagnaraka zegny fotoana fa tsara zegny ahaizanao hoe ohatra zao atsika zao ty Madagascar population zegny jeune zegny kamarazan'olo Madagascar ity donc zegny raha ohatra ka anao zegny tivarotro raha eto Madagascar zegny tsaratsara kokoa zegny nivarotranao raha ho an'ny jeune fa kanefa boka raha ohatra ka ho an'ny jeune koa zegny anao andeha hivarotro Madagascar mety possible zegny maro olo tsy agnahoara andeha ambidinao raha ohatra ka le produit ambidinao zegny ho n'olo ho âgé zegny n'olo fa bebe taona zegny nefa raha andeha ambidinao ho an'ny jeune zegny tsara koa zegny afiazanao hoe azova aby zegny le client cible zegny le client cible zegny na amina sexe io na agnatin'ny démographie na sexe zegny na âge zegny taona zegny tsara zegny ahaizanao hoe le limite d'âge-n'olo manana besoin ny raha andeha ambidinao igny zegny igny zegny magnaraka farampara zegny tsara zegny ny agnapitrahanao ihany ny client saint de roi mpanjaka zegny le client tiako volagnin'eo zegny anao andeha hivarotro zegny tsy le tianao andeha atao zegny no tsy aboananao agnatin'ny varotronao tsy le tianao andeha tsy aboana zegny tsy abonao agnatin'ny varotronao fa ny besoin ny client zegny anao mamaha le besoin le client amin'ny fotoana zay zegny mahay mahazo vola fonao raha ohatra ka anao zegny hivarotro zegny satria mety misy zegny amintsika zao ty zegny lera tianao atao zegny ataonao asanao zao ty misy olo andeha hivangara aminao zegny anao ndraiky kitikitiky telefony fora tsy abonao ohatra misy olo zegny andeha vidira aminao zegny ambesa malôha amin'ny fotoana zay zegny tsy managna le caractère psychologie marketeur zegny anao fotoana zay le psychologie marketeur tiako volagnin'eo zegny
tsara zegny anao izy koa fa hivarotro zegny mahay mandray client zegny satria na tianao zegny na tsy tianao tsy maintsy misy agnatina varotro zegny ny essence zegny satria agnatina essence zegny samy mahazo 50-50 igny nao tianaka ary zay zegny nantomboana varotro takalo izy tao voalohany avy eo amizay zegny nivadiky essence fifanakalaozagna zegny de rehefa misy zegny ny fifanakalaozagna tsy maintsy miparitika zegny zegny avy eo igny ny atao hoe partage misy fiparitahan'ilay zavatra ambidinao amizegny zegny ary mety ho isy zegny fagnotoniagna hoe taiza zegny nazahoanao le raha azonao ty taiza zegny nazahoanao le raha azonao mety zay zegny ny fagnotoniagna hipetra avy eo ka zegny mety miparitika ho azy zegny izy amin'ny fotoana eo mety miparitika ho azy izy raha ohatra ka anao zegny tsabo raha tsy mety agnatin'ny varotronao zegny automatique zegny tonga de miparitika ho azy zegny izy de lasa maty zegny le société anao na hoe maty zegny le raha andeha ambidinao zegny ke miankina aminao zegny io ny mampandeha varotronao na koa hoe mampistop varotronao zegny satria araka ny koragnan'ity ary vaekera zegny arakaraka ny ezaka tsy abonao volagniny ampitombo ny varotro no na koa hoe ampitombo ny fiaignanao zegny izy ka mbala mila anao atokisiko anao agny amia zay ta vidéo nataoko teto niany igny zegny izy ka mbala vogno zegny anao araka ny raha volagniko teo aza digna miabonné agnatin'ny chaîne YouTube ty ato na anao zao ty zegny amin'ny Facebook zegny aza digna zegny miactiver notification anao fotony za zegny mizara fo ny raha mba azoko ono zegny raha tokony irasaiko zegny magnoloagna ny développement personnel zegny za mandroso anao tsy membotro atsika samy fa izy manonga atsika manonga aza digna zegny fa misy lien zegny ambany ato izy ka amin'ny YouTube amin'ny Facebook zegny plus d'information ao zegny ny andeha azahoanao vola malakilaky raha ohatra ka anao zegny mba mila vola ataoko fa korandra taminao vidéo niany ty izy ka vognona anao fa izy atsika peace and love